Әкеміз болады. Осы қара шаңырақта қазір осы арада. Мына кісі мына анамыз. Енді ол кісінің есімі. Әнішімі? Орғали деген әкеміз. Гүлжиған деген анамыз. Ол Берғали деген жақындай береміз. Жақындай бергенде екінші мына құда. Иә, мына. Жездеміздің, иә. Bir gece de bize kalıp göreyim mi ya? Problemimizi. Bir anda oturan zizdemiz bu. Buna hakemizin karıntası. Kim? Ancaktır, ancaktır, ancaktır. Ha, Aygül Kömcik'in zahmet yılda karıntası var. Soğuk'sun yoldası Sağım. Sağım'da kaldı. Aygül Köm Sağım'dık bizim bitten gibi oturan kısa. Bir gari jalgası oturan sol Sağım'dık zizdemizin. En kece balası Yerlan'ın. Yemesi Kulağay boladı. Züpa деген Kulağay. Bu kişi şimdi bitten gelip otur. Bir gari cana siz bir sürü. Her dedi ben bir gari oturken bu kişiler. Kurban Bay degen azamat. O sevil etki bana o su kuda kuda baylar dedi ben dostlar. Negizi sana sizde kız var bizde ol var dedi. Мұрыйды қызы көп қайшына келіп өтіп кезі. Егіз сұр ағжарқыңа тоғы шығыр. Егізі бәрі кетіп қалды, шыны ойлап қойым қайшына келіп өтіп. Бәрі кәрі кесін деп айтамыз ғой. Жаң айтып атырмыз, кіндік бөрмас, мен кіндік бөрмас дейді ғой. Реті келеді, әр нәрсе өзің орнымен ғой. Содан мұны Гүлмира деген достары осы. Жаң, апа жай жүрмеді. Bu şapanı var. Bizim olsa kitaremiz. Arasında olsa reklamı жасаған отыр. Кино көріп отқанда қызық жерге келген рекламасы. Сол сияқты бірақ біз қызық жерге келіп отырмыз. Жаңа айтып отқан мына жерде мына үлкен жаңа анамыздың бірге жүрген әкемізбен бірге жүрген былай айтқанда осы әулетті жаңа балдарға әже болып та келеді ғой. Жаңа мына Гүлмәржан деген қайда Гүлмәржан қайда? Гүлмәржандан жақты. Мына осы апамыздың бала кезінен кішкентайынан бірге жүріп бірге өсіп өріп бірге әркім кешен іргелері ашылған соң сол кісі Гүлмәржанның анасы Орнай деген анамыз болады. Бұл кісінің де басы қосты біреулер айтайтаныстырады. Енді бұл кісі өзін нағашыма берем бе деп отыр басқа. Ал енді мына былай жалғастырайық енді әділ болсын деп енді бүгін өзімізді өзіміз көтермесек өзге көтермейді енді ағай. Сондықтан да әділ болсын деп айтамыз. Айыпқа бұйырмаңыздар. Осы жерде өзіміз дегенін айтып жатырмыз ғой. Берғали келе береміз. Жаңа мына сәкен құдағай есімі дариға құдағай. Содан кейін біздің мына бөлеміз
Кісілер танимын. Бержанда кісілер танимын. Бержанда құда жолдасын айтты. Құда айтқасын мен берғай секер атқан бой. Біреу жұлдыз, біреу құндыз. Екі өлің де басы басты пікірді. Арай бересін. Біреу нағаш апам болады. Біреу жеңген боласын ойнайым. Екі өлің енді біреу ағам өмірден өтіп кетті. Биыл өзі 5 жыл болды. Жездеме де бір талай болып қалды осы. Айтып отырмын. Өмірде ол кісі жаңағы ар жағында Ұлжан деген апамыз. Анамыздың сіңлісі Ұлжан есімі. Бір Гүлзипа деген жеңешеміз біздің. Жаңа айтып отырмыз, мына әкеміздің әнелері Азамат деген кісі өмірлік өмір өтіп кетті. Сол кісінің жолдасы қазір Ақсайда Қызылдарда тұрады. Екеуі де біреу деген жаңағы қалай ауылдыңыз қалай? Шанхай. Шанхайдың несі? Екіншісі Қызылдарда. Ал енді бері қарай мына жақта кімдер бар? Енді Нұрлан бар, Зүлфия. Көке, бері қарай келіңізші. Көріңіз, көріңіз. Үлкен ағамыз. Зүлфиядан үлкен. Жалпы мына бір айтып тұрамыз. Армат деген көкем болады. Содан кейін Зүлфия болады, содан кейін мен есім Армат болады. Жанна, Жанна апа, Жезе. Жанна апа. Өткен. Еркін деген күйеу бала жаңағы өзіме жетелес Жанна деген қарындасым. Саламатсыздар ма? Негізі қаратөбе өткен. Ақтөбеде тұрады. Еркін. Қош келдіңіздер, құтты болсын. Міне Жанна деген қарындасым. Таймас деген шегіміз бар, ол кісі жұмыста, бірақ Жансая деген келді. Таймас кешке тойға келеміз деген бұйыртса келіп қалады. Тойдың несі көтеретін өсірсіп тұрды. Әзірлігі отыр екен қан жаққа. Мына жерде тағы да алма деген. Жаңа мына апа жездеміздің үлкені үйде. Бұл кісі Атырауда отырады. Досында енді келіп қалып жатыр жақсылық деп. Содан кейін Назгүл. Назгүл бері қарай келді. Назгүл. Саламатсыздар ма? Қош келдіңіздер. Иә. Құдай қаласа сол екінші апасы болады. Содан кейін жаңа абай тыныштық деген жолда жұмыста. Абай десіп кеттім. Абай кеше. Абай жүзден. Абай көкем шайнек таста. Әзіл деп айтамын ғой. Тағы кім бар? Кімдеп таныстырмай? Ағажай Айбет. Қош келдіңіз. Жеңгесі Ағажай. Айбеттің туған ағасы. Айбеттің туған жеңгесі. И Айбеттің әйелі. Ақжарқының туған жеңгесі. Саида есімі. Айнала, Саида жақ. Міне. Манада керемет қызым үйде етіп жатыр. Айыпқа бұйырмаңыздар. Ауылдан бір ақ шығып кетіп көп адам танымай қалды. Өзі жұмыста жаңа келген. Мәржан, міне. Көшіп тұрсыз.
Бизге апамны жа айтып атам, Ордай ана биздин ошо кисин кызы Мержан деген. Вот паспорт достар. Бүтүк болашакта тыгыздар басасыздар, көрөсүздөр. Басы бос деп айтып кесесиң. Кызы. Аски. Арыжан келип. Мына Арыжан деген карындашыбыз. Ардаш, Арыжан деген кызыбыз болот, я. Булай айтканда Таймастын жана үнүбүздүн үлкен кызы. Дай қаласа, я, осы Турцияға оқу бітіріп келіп жатыр. Кім асынша келген жоқ па? Жоқ. Мына жерде Озик, Оразбек деген бала міне. Таймасаның баласы. Құдай қаласа. Ал, жаңа ортасында бар, қазір жаңа шаруалар мен машинаны жоғалтып кеткен, қазір келеді орталыққа шаруаларды. Мынау осылай таныстық ешкім болған жоқ па? Өзің үйде үкісі қайда? Бәрін шақыршы. Бәрін шақыршы сән жерде. Нүкінай кел. Жоқ, ұмытқан жоқ мол кісіні. Мен мана атадым ол кісіні. Мына кісі біздің үйде көрші 30 жылдан бері көрші тұрамыз. Тату тәтті тұрады. 34 пе? 34 пе? 34 пе? Жүрген мен 35 те. Бер қайда. Менің жерімде клиентім. Мынау енді біздің үйдегі сары бала. Біреу айтады, сенің балаң ба әлде немерең ба деп екеуіне де пайда өтті. Қайсысы қалай қалай солай болады. Рахмет иә. Ау. Шал бірдеңе айтып жібер, қош келдің айтып жібер. Құдаларымыз. Шаңырақ сенікі ғой. Мына сіздің негізі айтқан бірақ көрсін енді. Құда ғой енді. Несін жасайсыз? Ал мүлкіміз неге айтпайсың? Айтты ғой. Ал мүлкіміз неге айтпайсың? Айтты ғой. Маған ағы қақтығы тұрсын. Әкелі отыр сен. Тұмаш. Келме, дамылғанда. Шүшіштіңдің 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 ауылдан шыққанда батаның түрі болып қой, оның ішіндегі жеңіл бар, ауыз айтпайтын батаны жеген болар, ол сол сияқты ол ақ бата алла қабыл алып көңілде кетіп әумин. Мына Айгүркен деген апам. Иә, ана жаққа отыр. Қайда? Келатырмын. Келатырмын. Жоқ, мен апам талтырып, бұл кісі шатақ шығарып, мен неге атамайсың? Алма қайда, неге атамайсың? Алма, алма қайда деймін, алма қайда. Алмаңды айттым. Айттым ба? Бұл өт қатық дейді. Айтқын жоқ дейді ғой деп. Апа, мұншаға заказала бер. Ал енді құрметті қонақтар, әз болсын деп өзіміз өзіміз көтереміз ғой. Соны керек қазір бәрі енді өзімізге түсірген адамдар көп, жан жақтың бәрі қарап отырса. Осындайда бас қосқанда өзіміз өзіміз көтермесек, баяғыда бір үлкен кісі айтты, көшеде итті өзі қиырған өзі көтеріп ешкім көтеріп жүрген жоқ. Солай айтпақшы, өз көңілімізді өзіміз бас қосқанда көтермесек, енді былай қарағанда ниеттеріңіз түзу. Ағайын болайық, ел болайық деп келіп отыр екенсіздер. Енді әр нәрсе өзінің ретімен уақыты келгенде сең де қозғалады дейді. Бұл адам баласымыз ғой. Бұл заңдық. Сондықтан да енді қазір жастар келіп жатса, осы жерден реттеп бәрін де сосын дастарханға отырайық. Сосын ар жағымызда үлкен тойымыз бар ғой. Сол тойымызға бұл жатуға бәріміз бір адамды ары қарай жалғастырамыз деген жақсы ойдамыз. Ал менің есімім жаңа айттым, Ардақ. Мен мына кісімен тетелес артынан. Мен кішкене әзілдеп сөйлеп жатқаным, жаңа маған жиен болып келіп отырады сіздер, келіп отырған қыз бала. Сосын жаңағы әзілдеп айтамын ғой, нағашы мен жиеннің ортасында әзіл жүретін кішкене. Енді мына жерде бәрі бос бос дегенде де бәрінің басы бос болған жоқ бұрын. Қазір бос. Просто қазір сондай жағдай болып қалды.
Kürbetli konaklar. Böyle. Ağzakın bir yerlere dosu. Ayetken sıcaktan ne bugün kız gibi. Bugün ortamda olması ben şahalladan birisi Allah'ın derin yazmış. Birisi o ballardan birinde yüzlerine bir yer böyle bir sivet kılığa sonra arka oğul kötü kötü bir kırgasılara hoşuyor. Alışkı sarmış.
Bakın tarlamayı verir misin? Ne yapalım? Ufala, bakın ciket patronu. Yiyelim koy. Şimdi bu hürmet tağay, hürmetli bağırlar, hürmetli konaklar, kudalar. Şimdi bu kişi bugün geçirken yerde var, zetpegen yerde var. Bu kişilerde dört düşünüyorsunuzdur. Hatasında dört düşünüyorsunuzdur. Ülken gelmeyen deyin kişkene adamın gen sağlığı var, tertörlü sebepleri var. Sonra bu sağan жетсек, осыған жетсек деп бәрде. Бүгін жетіп жатыр енді, Алла тілектерді қабыл етсін. Я бүгінгі есік тойына жетсе, Құдай қаласа келесі есік тойына да жетсін деп отырайын. Тілектің бәрін Алла ғой қабыл етсін. Енді бір батасын мынау арнайы. Я ең алғашқыда ол сырғасы, сақинасы. Былай айтқанда мына бұлтыраған сырғаңыз дұшпанның көзінен сақтасын. Сығырлап жаманның сөзінен сақтасын. Осы біздің қызымызды, сіздердің болашақ келіндеріңізді ағжан қылды. Бұрын ұзын қыз дейтін әжесі. Енді ұзын келін болатын бұл түрі құдай қалады. Бәрі жақсы болсын деп айтам, айналайын. Аман бол, бақытты бол. Тағы да бір бата беріп жіберіңіздер. Арнай. Өзетіңіз өсе берсін. Қаса берсін. Алла өзі қолдап шаңыраққа бақ береке келе берсін. Рахмет Құда, атаңыз қабыл болсын. Енді шаржақты сен өмірін сұрап отырсың жоқ. Қалған өмірін. Енді құрметті қонақтар, құрметті ағайындар, жаңа айтып отырмыз ғой, мына қазір мынаның бәрін балдар шығарып салды. Ашайық иә. Балдарымды жіге араластырмай ақ қояйын. Біз енді мында сыртта баламыз келді ма әлі? Аты кім еді? Ақша жолдасың атың? Алмас. Алмас, алмас. Алмас келді ме? Алмас жа бізді көрейік те. Иә, ол бір көрсетіп шықсын айналып. Досбердің жеңгесі иә. Жеңгелер сіздер тұрып жайлап иә. Қайда? Алмаз қайда? Алмаз қайда? Құдай қаласа Алмаз келсін, көрісіп. Ақжарқын. Ақжарқын. Келді құттай шығатыр, сосын. Құттай шығатыр, кім? Біз баламызды көрсетіп бар, ана көрпені бері алып көрсетші. Алмаз қайда? Қазір? Мә, сөйтпесін деп едім. Баламыз келді ме? Әжі жыластап, мен жылап қалдым сосын. Білмеймін, мен WhatsApp-тағы сториздерімді қарап отыр едім. Түсіріп жатыр. Қалайсың? Привет. Мен кіріп кетейін. Ты готов, да? Это снэш из тамана. Я крест. Без всяких. Шиш, бу. Алмайм, не ол. Сенде қалқамасын. Бол. Күтіп отыр сені, бол. Ораз, капатсана. Капат. Ал. Айсайын, шебер. Кел. Айым.
Сен құда бала қайды. Батасына басынақшы. Ақжарқын шақырды. Ақжарқын кім айтты? Марал. Марал, кел. Марал. Марал. Марал қайда? Солда болса адамдар. Марал, кел, кел, кел. Сағат 7 болды. Кел. Ал мына балдарға бір бата берейік сосын балдарға сайлап шығарып берейік. Ретіне. Алла разы болсын. Ал жайда тұрып, балдар айналайындар. Бірақ қолға су құямыз ба, қолға? Қазір құяды. Қолға бұл жерде су құйып, басқа жағдай. Не ғой? Алмас. А жеңгелер бауын тауып кетсе ма? Қытан ауыз деді кетеді. Thank you.
Кішкене байып бер. Сотта да бір тип тұр ғой алла. Попал деп тұр ғой саған. Давайте. Ал давайте. Давайте. 8-де ресторан. Давай. Oh,
жоп болсун, той болсун. Сенизге барманым, сар бойын шарладым. Оқшаққа қалдар үзін бұласалар, тағдырдың салғанын кім асалар. Қамаша күнді солай бола берсен, тойларың құтты болсын құдашалар. Yes, so I'm going to get the other way.